Uma ualu hetan estragus no ema na'in ida lakon vida hafoin akontese dezastre naturál iha semana kotuk. Diretór Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Cesário da Silva, liuhusi konferénsia imprensa segunda-feira ne'e, iha edifísiu APC Caicoli, Dili, husi loron 30 fulan Dezembru tinan 2023, to'o loron 8 fulan Janeiru tinan ne'e, tipu dezastre ne'ebé APC rejistu, hamutuk uma-kain ualu mak hetan estragus, no ema na'in ida lakon vida. Dezastre naturál ne'e akontese iha munisípiu sira, hanesan munisípiu Bobonaro, Covalima, Ermera, Likisá, Lautém, Viqueque, inklui Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Diretór Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Cesário da Silva Marques. Akontese akontesimentu dezastre komesa husi loron 30 fulan Dezembru tinan 2023 to'o mai loron 8 fulan Janeiru tinan 2028, uma-kain sia mak sai hetan estragus ba iha dezastre naturais ne'ebé mak akontese. Ema na'in ida maka lakon nia vida. Akontesimentu sira ne'ebé maka provizoriamente dadus ne'ebé maka ami rekolla, iha munisípiu hitu ne'ebé maka provizoriamente ami rekolla hela, ne'ebé maka hetan dezastre naturais ka estragus. Maka hanesan munisípiu Bobonaro, rai halai uma-kain xefe da família ida mak hetan estragus. Iha munisípiu Covalima, ema na'in ida maka lakon nia vida. Munisípiu Ermera, ahi-han uma ida. Munisípiu Likisá, anin sobu uma ida. Munisípiu Lautém, ahi-han uma ida. RAEOA, anin boot sobu uma rua, no ahi-han uma ida. Munisípiu Viqueque, anin sobu uma rua. Durante semana ida nia laran, tipu dezastre ne'ebé maka aas ka akontese, maka tipu dezastre anin boot, hamutuk anin boot, maka hamutuk uma lima, lima dezastre ne'ebé sai anin boot, maka akontese hanesan sobu uma lima. No segundu hanesan ahi-han uma, uma tolu. No ema ida mak lakon nia vida iha parte Suai nian, vítima ne'e ho naran Santina Cardoso, mota mak morin. Rai halai estragus uma ida. No vítima sira-ne'e hetan ona apoiu emerjénsia husi Autoridade Protesaun Sivíl ne'ebé maka destakadu iha munisípiu sira-ne'e. No ekipa munisípiu, balu ne'ebé mak sira iha, ekipa munisípiu halo hela verifikasaun de dadus, oras ne'e. Ida-ne'e mak hanesan ba iha konferénsia de imprensa semanál nian, maibé tuir loloos ami hatún ona dadus 2023 nian, hahú husi Janeiru to'o mai, 2023 nian, hahú Janeiru to'o mai iha Dezembru, komu feriadu ida ne'ebé naruk. Entaun, ao mesmo tempo ida-ne'e, ami mós hakarak divulga informasoens ba iha sosiedade. Reportajen Epifania de Carvalho, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.